Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT gyda fi, Jacob, wrth gwrs dim byd yn newid fanna, okay? So, rydych chi just wedi gweld fi yn codi lan yn y bore. Dwi wedi cael paned o de, dwi wedi cael brecwast, dwi'n barod I ddechrau fy niwnod. A beth ydw i'n mynd I wneud heddi, dwi'n mynd I dod â chi gyda fi I weld beth rydw i'n wneud mewn diwrnod arferol. Ond, cyn hynny, cofiwch I Tanysgrifia sianel PopT, gwasgu'r gloch notifications a hoffi'r fideo yma. Great, off ni de. Nawr, dwi'n hoffi dechrau fy niwnod gyda bath oer. Nawr, mae yna loads o fanteision o wneud hyn. Mae fe'n helpu gyda cyhyrau poenus, helpu chi ffocysu, gwella eich cwsg, helpu eich iechyd corfforol a meddyliol a llawer mwy. Dwi'n mynd mewn. Ar ôl cwbl o funudau, dwi wedyn yn mynd mewn i'r dŵr hyd at fy ngwasg. Dwi wedyn yn mynd mewn i'r dŵr lan I ysgwyddau fi ac yn plwmpo pen fi mewn am cwbl o weiliadau. Ffordd amazing I ddechrau diwrnod. Nawr, rydyn ni'n mynd I chwarae gyda teganau. Mae pawb yn hoffi chwarae gyda teganau, yndyn nhw? Yndyn nhw? Nawr, blwyddyn yma, dwi wedi dechrau tyfu mwy o blodau yn yr ardd yn barod ar gyfer yr haf. Felly nesaf, dwi angen mynd mas I checio ar y blodau a rhoi tymud bach o dŵr iddyn nhw. Amser tacluso, a nawr mae'r amser I fi roi o hwfr drosodd. Hit the music! Nawr, mae fe'n amser I fi wneud bach o waith ar y laptop. Dwi'n ateb y danfon e-bostion, dwi'n wneud bach o ymchwil, meddwl am syniadau arall ar gyfer PopT wrth gwrs, ysgrifennu sgriptiau wahanol, cyfarfodydd gyda pobl really bwysig. Hi, Mam! Yeah, fel wedes I, pobl pwysig. Nawr, dyna digon o weithio am tipyn bach, nawr mae'n amser I cael bach o hwyl. Chwarae games. Dwi wedi bod yn gweithio yn galed a dwi'n just mynd I ymlacio. Mario! Wel, trial ymlacio anyway. Dwi yn person eitha cystadleol. Dwi'n caru ennill ond dwi yn cysau colli. Dwi wedi cael digon nawr! Okay, chilo mas, waw. Right, rhaid I fi wneud rhywbeth corfforol I wneud I fi teimlo'n well. Felly dwi off mas I fynd ar ci am dro, ond bydd rhaid I fi newid yn gynta. Na, welliant. Dyma fe, Toby y ci. Harnes, lid a pel, a ni'n barod I fynd. Mae fe'n to fan hyn! Ronaldo. Gol! Reit, mae Toby wedi cael digon nawr. So, ni ar ein ffordd nôl i'r tŷ. Reit, a dyna ni pawb. Rydych chi wedi gweld just tipyn bach o beth rydw i'n wneud mewn diwrnod. Os ydych chi eisiau gweld mwy o fideos fel hyn, just rhoi gwybod I fi yn y sylwadau. Cofiwch I Tanysgrifia I sianel PopT, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ond tan tro nesaf, hwyl fawr pawb!